Som da Terra, una propuesta musical con una fuerte raíz de música brasilera que se va a estar presentando el próximo viernes aquí en Córdoba capital. Una propuesta maravillosa que reúne parte de lo más tradicional de la música brasilera que tanto ha impactado aquí en nuestro país y en nuestra provincia, sin duda. Vamos a disfrutar de algunas de las canciones que se van a presentar el próximo viernes, pero también hablamos con Sirigliano y con Rivarola, que son quienes han venido a presentarnos justamente esta próxima propuesta. Viernes que viene, Som da Terra. Alguma coisa acontece no meu coração que só quando cruzo a Ipiranga e a Avenida São João é que quando cheguei por aqui eu nada entendi da dura poesia concreta de tuas esquinas, na deselegância discreta de tuas meninas. Ainda não havia para mim e dali a tua mais completa tradução. Alguma coisa acontece no meu coração, quiçá quando cruzo a Ipiranga e a Avenida São João. El viernes 17 en Arepera Bar Cultural, a partir de las 21 a 21:30, vamos a realizar una noche temática y una despedida de año con muy buena onda, con mucha música brasilera. Va a haber gente que va a bailar, brasileras que van a bailar. Vamos a hacer una cosa para despedir un año que ha sido tan duro para todos y con muy buena energía. Amar é tolice, é bobagem, ilusão. Eu prefiro viver tão sozinho ao som do lamento do meu violão. Bueno, comenzó hace muchísimos años. Yo siempre hice música brasilera. De hecho, había empezado con Paco Jiménez a hacer música brasilera. Pero bueno, siempre fue mi talón de Aquiles, como mi debilidad. Habría que buscar ahí todos los temas, todas las cosas. Se habré gastado púas ahí del Vinicius de Moraes en la fusa ese para escuchar nota por nota y robar algo. Y en el caso de ella, que viene de padre que es hiper músico y que de chiquita le habían puesto música brasilera, así que... Claro, mi mamá amaba Djavan, pero era fanática de Djavan. En general, así, música brasilera, rock de argentino, así que en realidad es como que hemos mamado, absorbido música de todo tipo, pero la música brasilera lo más extraño es que muy especial. Siendo ella mucho más joven que yo, es difícil encontrar gente joven con la que estés compartiendo el mismo tipo de música, porque es música de otras décadas y que la haga también, entonces más complicado todavía, o sea que es como un círculo cada vez más chiquito y encontrarse esto es como encontrar un diamante. Y encontrarnos, la verdad que es una bendición, magia. Y bueno, en realidad un poco tenemos el mismo recorrido en gustos, en escucha, en experiencia musical con respecto a esto de los temas. Y primero hicimos un listado de los temas que conocíamos, ¿no? Empezamos así, dijimos, a ver, y que nos gustaban, eran muchísimos, pero la coincidencia fue increíble. Y bueno, va de lo que es Bossa Nova, que es del ronda de los, no sé, 1960, ¿no es cierto? Claro, de João Gilberto, sí. Tom Jobim. Un día nos pasó una anécdota muy linda. El papá de ella, Sergio Korn,
Y estábamos viendo a temas, y vos te acordás de este, y temas que te puedo asegurar que hace 20, 30 años que no se escuchan en ningún lado. Y claro, y el padre miraba así que nos salía fluido como si hubiéramos ensayado todo el día. Entonces, él mismo nos dijo, mira, ustedes tienen como una condición natural, tienen que ponerle pila porque esto va a salir algo muy lindo. Y a esto se suma Jerónimo Gallo, que es uno de los mejores saxofonistas que hay en Córdoba. Tiene un talento natural, yo digo que es un gato, porque siempre cae parado, no importa en el tono, en el ritmo, el tipo siempre cae parado con un talento natural y tiene un toque muy delicado para su instrumento que a su vez es tan sensual como el saxo, pero hay que tocarlo bien. El viernes 17 de diciembre en Arepera Bar Cultural, Paraguay 396, a las 21, 21:30, ya están ahí para poder ir llegando y pedir su cena. Va a haber un combo ahí, ¿no es cierto? Sí, una promoción. Va a haber una promoción de una tipo cena show, con comidas, por supuesto, típicas brasileñas. No, la gente que la va a pasar muy bien, le garantizamos que va a pasar una noche muy alegre y muy bien. Meu coração não se cansa de ter esperança de dia ser tudo o que quer. Meu coração de criança não é só lembrança de vulto feliz de mulher que passou por meus olhos sem dizer adeus. A fé dos olhos meus vão chorar, mas sem fim. Meu coração vagabundo quer guardar o mundo em mim. Meu coração vagabundo quer guardar o mundo em mim. Meu coração não se cansa de ter esperança de dia ser tudo o que quer. Meu coração de criança não só a lembrança de vulto feliz de mulher que passou por meus olhos sem dizer adeus e fez os olhos meus chorar, mas enfim. Meu coração vagabundo quer guardar